toi qui comprends les fines chansons, et tous ceux qui ont l'esprit ouvert, écoutez. Le matin s'est dévoilé d'un coup, dans sa totale nudité. Il a rappelé la vie à tous ceux qui dormaient. Il les a invités à reprendre le chemin. Ô compagnons, voyez l'aube qui luit. L'étoile soudain a l'air de défaillir, et le jour s'apprête à sourire de toute sa lumière, confiant dans les décisions de celui qui ouvre les destinées. Ô compagnons, voyez l'aube qui luit. Le zéphyr à l'instant s'est mis à faire entendre son murmure, prélude au matin. La prairie resplendit et lui emprunte sa beauté. Giroflées, rose rouge et rose pâle, ô ami, et lys d'un blanc sans tache, et jasmin double ajoutent leur beauté à la sienne. Ô compagnons, voyez l'aube qui luit. Le narcisse m'a séduit de ses charmes, et la giroflée est une seconde pluie. J'en fais le tour, et mes soucis blanchissent, pendant que le nectar des roses éclate au plein jour, et guérit tout homme malade. Oui, tout homme reprend souffle, rien qu'en le respirant. Ô compagnons, voyez l'aube qui luit. Toi qui comprends mes paroles, adresse ton salut et tes bénédictions sans nombre à l'adresse du prophète. Son amour a rendu mes songes irrésolus, et mon cœur brûle de désir. Je dis, ma passion est en lui, tandis que son amour aggrave mes blessures. Ô compagnons, voyez l'aube qui luit. La multitude ailée ébranla l'azur, au point que le duvet, dans l'ardeur de l'envol, forma des nuées qui aveuglèrent la vue. Je me trouvai soudain au milieu d'ailes noires qui me cachèrent l'horizon et firent disparaître le visage du disque lumineux. J'étais cerné par une foule de becs grands ouverts, chaque rapace tendant vers moi ses deux serres et ses griffes. Ô vous, oiseaux, ne craignez rien. Je ne suis pas autre chose qu'un poète, et mon chant n'a d'autre but que de faire tressaillir de joie la gent ailée. Oui, un poète est venu aujourd'hui vous rendre visite, accablé de fatigue, pour chanter la quiétude dans la paix magique du silence. Il s'est enfui loin de sa terre, comme vous l'avez quitté, soucieux d'éviter les dommages que lui réservait le siècle et ses tristes habitants. C'est ainsi que j'ai vécu quelques minutes où se trouvaient condensées des parcelles d'éternité. Elles m'ont été offertes à la façon d'un songe, et comme un songe, on fuit. Mais pourquoi le songe n'aurait-il pas pouvoir de faire un jour retour vers nous? Dans les ténèbres nocturnes, il marche, traînant le pas. Il ressemble à la nuit, plus ténébreux encore puisque le jour même n'effiloche pas sa robe. Il marche seul, indifférent, comme si la terre n'était pas cette divinité majestueuse qui domine tout ce qui est. Ses pieds ne font qu'effleurer la poussière, comme s'il aspirait vers le haut la force ascensionnelle des nuages qui jouent, là-bas, avec les ruines abandonnées des hommes. Dans ses vêtements, son corps a l'air façonné de rayons lumineux, de nuées et de brumes. J'ai dit, ô spectre qui arrête dans ta marche la nuit, appartiens-tu au groupe des djinns ou à l'espèce humaine? Sa voix irritée a fait sonner l'ironie dans le flux de ses paroles. Je suis l'ombre du destin. Ô spectre, repris-je, le décret du destin est mort lorsque nouveau-née, la sage femme m'a serré dans ses bras. Lui piqué au vif. Je suis l'amour
qui accorde ses dons, sans contrepartie aucune. Non, répliquai-je, l'amour est une fleur, qui perd la vie dès lors que se fanent ses sœurs, une fois le printemps enfui. Il reprit alors, et sa colère grondait comme la mer. Je suis le pâturage abondant, où vient paître la mort. Non, répondis-je, la mort est une aurore. Lorsqu'elle vient, c'est pour réveiller celui qui dort et le tirer de son ancienne léthargie. Lui, d'une voix perfide, je suis la gloire, celui qui ne m'obtient pas, meurt de la pire maladie. Non, lui dis-je, la gloire est une ombre qui se plie avant de disparaître entre tombeau et linceul. Alors il lut ces paroles sceptiques. Je suis le secret qu'échange par jeu, sans se lasser, l'âme et le corps. Je m'insurgeai. Non, le secret dont tu parles, que l'intelligence vienne seulement à en faire l'aveu, et il disparaît comme un songe. L'inquiétude à présent le tenait. Il suffit, cesse donc ces questions, sur ma personne. Mais moi, depuis quand convient-il de blâmer celui qui interroge ? Il répondit enfin en s'éloignant de moi. Sache que je suis toi, et ne questionne plus, à ce propos la terre ni le ciel. Si tu veux vraiment me connaître, consulte ton miroir à chaque aube, à chaque crépuscule. Il dit cela et se cacha à mes regards, comme la fumée que disperse, çà et là, le souffle des vents. Laissant mon esprit à ses chimères, ombre fugitive parmi ces autres ombres, que les fantômes agitent chaque nuit, entre le soir tombé et la naissante aurore.